ma õppin Tallinna Tehnikaülikoolis elektrienergeetika ja mehhatroonika erialad. Praegu mul käib 3. aasta. Ja praktikal ma käisin Elektrilevis. Ma soovitan seda erialat õppida nendele, kellel on huvi elektroonika vastu, elektroenergeetika vastu kindlasti. See on kõige parim ja sisukam eriala selles valdkonnas. Samuti ma soovitan seda erialat nendele, kelle meeldivad igasugused robotid, programmeerimine, automaatsüsteemide loomine. Teistele praktikantidele ma kindlasti sooviks julgesti minna praktikale, isegi kui te teate, et äkki meie teadmisi ei ole piisavalt või äkki ma halvasti saan hakkama selles valdkonnas. On vaja proovida